Imana ibe mu ruhande rwawe nshuti mukundwa, kuko itabaye mu ruhande rwawe woba uhuye n'ivyago n'amagorwa. Ndakwifuriza ko Imana yoba mu ruhande rwawe. Ni Pasiteri Nduwimana Joseph aremesha ikiganiro gusenga guhindura ibintu. Ndi mu ijambo rikomeye ridasanzwe rivuga ngo ni gute twomenya Shetani ijwi ryiwe, kuko abatari bake ntibarakamenya uko akora. Kandi iyo ugendanye n'umuntu ntumenye uko ari, ashobora kugutwara akoresheje amayeri yiwe. Ndasoma ijambo ry'Imana, dusoma hariya muri Luka igice cyaho cya 23 umurongo waho wa 23 niyo tugiye gusoma ijambo ry'Imana rishobora kudufasha. Uwo murongo uravuga ngo ariko barihambira bavuga n'amajwi arenga bamusaba ko abambwa, amajwi yabo aramunesha. Imana nishimwe. Aya majambo arakomeye cyane. Ntarayavuga ko ndagusaba mwene data, ukeneye ubutumwa ku munsi gira sabone, hanyuma uce wandika Pasiteri Nduwimana Joseph, ucuja muri YouTube ucugira sabone kugira ngo uronke ubutumwa bwiza. No kuri Facebook nuko kugira ngo urushirize guhezagirwa no kubona inyigisho zidasanzwe. Ijambo mfise ni ingene Shetani akoresha ubwiyorobetsi budasanzwe. Shetani arafise imvugo yiwe abantu bataratahura. Shetani arashobora kukuzirika ku kagozi kugera ku rugero udashobora gutahura ko Shetani ariko aragutwara buhoro buhoro. Akarorero kenshi cyane hano turabona ingene Pilato yariko araca urubanza, mugabo ngo amajwi aramunesha. Maze iminsi ndiko ndavuga ingene akoresha amajwi menshi y'induru, akoresha ubwinshi. Shetani nakoresha ubuke, akoresha ubwinshi cyane. Uzoraba kenshi cyane ahantu Imana ikorera mu ijambo rimwe gusa rikaba rikoretse, ariko Shetani akoresha ubwinshi cyane. Imana idufashe. Hano twumvise ngo abantu bose bavuga n'ijwi rirenga, bahagurukira Pilato, bose bavugira icyarimwe ngo nabambwe, nabambwe, nabambwe. Niko Shetani akora, n'ijwi ry'umugumutsi, n'ijwi ry'abanyakajagari. Ahantu henshi hari abakozi ba Shetani wasanga akajagari nta rutonde rubamwo, ariko ndakunda ijwi ry'Imana. Ijwi ry'Imana ririyorosha, ijwi ry'Imana rigenda gahoro gahoro, ijwi ry'Imana rivuga riripoze mu buryo bukomeye cyane rwose. N'Imana iyije kuvugana n'uwayo ntabwo imukanga. Oya, rimwe na rimwe ndaba n'abantu bavangiwe cyangwa bacandanikiwe bakoresha ijwi ryo gukara, ijwi ryo gukanura amaso. Aho rero uzomenya ngo aho nta kintu kirimo. Imana ntikeneye kugutera ubwoba mu buryo bwo kugutraumatiza, ariko mwemu yeravugana nawe n'ijwi ryiyoroheye, rirakubwira ngo ihana icyaha cyawe wakoze. Shetani akacaza ngo akakubwira ayandi majambo menshi yo kukuyobya no kukuzimiza. Umviriza Shetani amajwi yiwe ingene akora. Shetani arashobora kukunyegeza ibintu igihumbi byiza Imana yakoze. Yagukijije indwara, yaguhaye agakiza, uracariho, uracavuga, uracagendagenda, uracahema. Abandi bari mu bitaro, urafise ubuzima, abandi babubuze. Ufise amaguru n'amaboko, ufise amaso n'amatwi yumva, abandi n'impumyi, abandi ntibumva, abandi n'abasazi. Wowe urafise ukwiyumvira, wogenda mu bitaro by'abasazi wosangayo benshi, wogenda mu bitaro abamanitse amaguru wosanga ari benshi, abariko barahema, abandi babuze impemu. Ivyo Shetani akabikunyegeza byose, akakwereka yuko Imana ataco yakumariye kubera iki kintu kimwe kitarakoreka. Dore Shetani akaza akakwigisha rero aho yewe agufatishije utamwiyambuye, mana yanje, aguma kugira ngo bandanya, akakwereka amaze kugufata
gufatira ku kantu kamwe akubwira ngo rega imbere hariyo n'ibindi, rega imbere hariyo n'ibindi, akakwereka neza neza Imana yuko ari umwana mubi cyane, akakwereka yuko Imana atabushobozi, akakwereka yuko Imana yaba yarishoboye iki kintu kimwe aho nasengeye ntirakinyishura, none Imana iri hehe, none Imana yaroye he, none Imana nta n'impuhwe ifise, akagufatisha nawe ukavuga ngo kandi nibyo, kandi nibyo, kandi nibyo. Ariko nagomba ndakubwire bene data, n'uyo mwanya ufise wo kwicara ukiyumvira hariho abawukeneye, akakubuzitira ukarara wicaye uri kuriyumvira ubuzima bw'ejo na hirya y'ejo, ukarara itiro, akaguma kubwira ngo ejo uzobaho gute, hirya y'ejo uzobaho gute, akakwibagiza imyaka umaze, yuko Shetani ataruhara na rumwe yakoze, imyaka umaze yose, amashuri wahejeje, ibikorwa wakoze cyangwa ahantu uba, yuko Shetani ataruhara na rumwe yakoze, ariko Imana ariyo yabigushikanyeko. Subiza amaso inyuma mukundwa, raba ibihe umaze, raba ibyo Imana yakoze mu ruhande rwawe, raba ingenuri, raba abo mwavukanye benshi ntibakiriho, raba abo mwiganye benshi ntibakiriho, raba abo mwakuranye benshi ntibakiriho, raba urugero ugeze ko mwene data ntacyo Imana itakoze. Ariko Shetani akwereka yuko ikintu kimwe gusa, nimba wabuze urubyaro, nimba wabuze umugabo, nimba byatebye, yuko umenga ntibigikunda, umenga karabaye, ibintu igihumbi Imana yakoze, akwereka yuko atana kimwe bitewe n'akantu kamwe konyene gatebye, bitewe n'akantu kamwe konyene itarakora, kandi nako nizogakora. Wo kwihangana, woyizera, wonesha umugwanizi, woyigira iya mbere, wogira ukwizera ukagira ukwihangana, iyo akoze ibya mbere izokora n'ibindi. Wavuye mu bitaro cya gihe, wavuye mu rupfu abandi barapfa, warenganijwe intambara nyinshi abandi barapfa, ibyo byose arakwibagiza. Hakagira n'urugero uryama udasenze, hakagira n'urugero uvyuka udasenze, hakagira n'urugero utumwikomo ku bantu n'abakozi b'Imana n'ishengero, mbere n'ibintu kanaka. Hagera n'urugero ijuri kugira ngo gusenga, ngo basenga nibasenge, ngo basenga nibasenge, ukamenga gusenga n'abantu uri kurakorera, ukamenga gusenga si inyungu yawe. Abakorera Imana nibakore, abayisenga bari niyo bari, abavuga ubutumwa bari niyo bari, abari he. Ariko Mana yanje, abo n'abadayimoni gusa bariko barakwigisha, kandi bagutwaye ubwenge, bagutwaye umutima, bagutwaye ibyiyumviro, bagucuritse. Imana igutabara ucubamuke na buhoro buhoro, abagucuritse Imana igucurure, ikwereke yuko Imana ishoboye byose naho iruko, ikwereke yuko Imana ari umwizigirwa naho biruko, ikwereke yuko Imana igukunda naho biruko. Haleluya, haleluya, haleluya. Nigomba gutahuza ingene Shetani akora. Imana idufashe, Imana idufashe. Iyo uguye mu byaha naho Shetani nebu yarakaza kugira ngo naho byagenze uko ni wihana, Shetani akaza kugira ngo ni yare ngo byose nuko, ngo bose nta mugororotsi n'umwe ahari, ihane. Oya, tanga imbabazi, saba imbabazi. Wapi, mbere niyo umuntu agukoreye ikosa, aho kumusaba imbabazi cyane kumuha imbabazi, Shetani akacaza rero na ya majwi yiwe akakubwira ngo siwe yantanguye cyagiye, siwe none yatanguye kunshavuza, siwe yatanguye kuntuka, siwe yatanguye kungira ibi n'ibi, nawe ari abyisaba. Shetani akakwigisha neza yuko ari we yagutanguye mbere. Nk'ebu yarakaza akakubwira ati naho biruko saba imbabazi, kuko umuntu ntamenya umwanya wiwe wo kupfa cyangwa wo kuva mu isi, niwitunganye. Shetani akacaza rero n'amajambo menshi, agatangura kukubwira n'amajwi menshi, ngo wowe ugayitse, ngo urabona, ngo wowe usuzuguritse, ngo urabona, ngo nako gakendwe, ngo wewe usuzugurike kweli, ngo cyangwa gufu musaba imbabazi, ngo azogenda, ngo akubarira, ngo nubona ko ari we, ngo yari yangiriye nabi kubera ngo ari we yaje kunsaba imbabazi. Emeruce bugufi mwene data. Bibiliya ivuga ngo na Yesu niyaravye kumira ku bumana bwiwe, ko ari ikintu cyo kumirako, ngo ariko yaciye bugufi araganduka avukira ahantu atari kuvukira, ngo kandi kuvukira atari kuca bugufi kwiwe kwamuhaye izina risumba yandi mazina yose.
haleluya, haleluya, haleluya. Icompa mwene data ukumva imvugo ya shetani, ugatahura ururimi rwa shetani, ugatahura ugukora kwa shetani. Rimwe na rimwe aragukomanaza umutima pe, akakwemeza ukarara udasenze, ukirirwa udasenze kubera umuntu gusa, akantu gatoyi gusa, ukabyimba ukangana n'umukate w'ibihumbi 5. Mana data wa twese wo mwijuru, abakubonye ukabyimba ukangana n'umukate w'ibihumbi 10 cyangwa igitumbura kigiye mu makoto. Ayayayaya, ingana kibyimba kikabyimba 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 kikabyimba, ariko mwemu yera ntabyimbisha umuntu we. Mwemu yera acisha umuntu bugufi, akamugira inama y'ubwenge, akamuha amahoro mu mutima, akakubwira neza ati ca bugufi. Abagiye baca bugufi bazoshirwa hejuru. Haleluya, haleluya. Iki gihe biragorana, usanga umusenzi, usanga umuririmbyi, usanga umukozi w'Imana nasaba imbabazi, natanga imbabazi, niyihangana, ibintu bigacangana, ukibaza mbega imwemu y'Imana iri mu yuhe? Mbega mwemu ya shetani ayatwaye abantu bose, ibibanza byose yarabyokipye, yarabitwaye. Mwene data ntaco dupfa, nuhave uhava unyiyumvira ko ndiko ndavuga icyo mwemu w'Imana ambarira. Naco dupfa nawe, icyo dupfa ni shetani. Imana idufashe, Imana itugire neza. Nimbura umugabo ca bugufi munsi y'ukuboko k'Umwami Imana, nimbura umudamu ca bugufi munsi y'ukuboko k'Umwami Imana, nimba ufise amafaranga ca bugufi munsi y'ukuboko k'Umwami Imana. Amafaranga akora mw'isi gusa bene data, amafaranga ni si pasiporo yo kuja mw'ijuru. Imana igufashe. Haleluya, haleluya. Urakwiye kwiyorosha ugaca bugufi. Icyo ufise cyose mwene data nikigutandukanye n'ubuntu bw'Imana, ahubwo guca bugufi kwawe, gutahura kwawe bizogufasha. Ijwi ry'Imana abantu bariko bararigambararira cyane, abantu bariko bararipinga, abantu bariko bararwanya, kubera ijwi ry'Imana riza ryiyoroheje, rikaza buhoro buhoro. Reka ndaguha akarorero kamwe mwene data. Umunsi umwe Imana irabwira Mose, iramubwira ngo umunsi umwe nzokugendera mvugane nawe, mbane nawe. Aripanga neza neza neza, ararindira Imana mu kanya gatoya. Yo Imana iraza. Abambe haba ibimenyetso bimwe, inkuba, imituragaro, imirabyo, ibintu biracangana, ibintu birakomera. Mose ati Imana iraje. Ibyo byose Bibiliya ivuga ngo nta Mana yarimwo. Kubera iki? Byari ibintu by'imituragaro no kubomboranya no gusambura. Igihe cyose uzumva ibisirani, babyita ngo ibisirani byamfashe, ibyo bisirani nta Mana irimwo, ibyo bishavu nta Mana irimwo, uko gukomana umutima nta Mana irimwo, uko udatanga imbabazi nta Mana irimwo, uko udaca bugufi nta Mana irimwo, uko utihangana nta Mana irimwo. Yesu we atabara ubwoko bw'Imana. Imana igufasha. Bibiliya ivuga ngo mugahwekere, haleluya, mu bugwaneza, haleluya, ngo Imana niho yaje mwijwi ryiyoroheje, iravugana nawe. Imana idufashe. Raba ibihora bigutera, bikagutera ibisirani, bikagutera ibishavu, aho nta Mana irimwo. Imana idufashe, Imana itugirire neza cyane. Ijwi rya shetani rikorera mu mutima wawe, rikakwigisha, kandi ijwi rya shetani rirashobora kuza no mu gutwi, rikagukomantaza, rikakonona. Imana idufashe. Ngomba nsengane nawe mwene data, nshuti mukundwa, turi mu rugendo rwo kuja mu ijuru. Menya neza imvugo ya shetani, umenye neza ingene woyikunkumura, umenye ingene woyiyambura. Mana ndasengeye umuntu, mufashe, mugirire neza, mutahuze ugukora kwa shetani, kuko abatari bake bari mu buzimire, bari mu bupfu, kubera bataramenya neza ingene shetani akora. Urakoze mpemu yera, hindura uyu muntu, gendera uyu muntu, mwemeze, mwigishe, mutahuze. Urakoze mwana. Muntu wese ari buronke iyi video imwigishe kandi muhe guhinduka, mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen.